Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui uggwá Ruáingga hotár mazé kabbiya likkóm. Ibá likkóm de kiyólla hoilé, añára Ruáingga ókkol dec bidec ói giyói. Dec bidec ói baade añárattú honó ekkán mokalla bóli añárattú sam berá fela foré. Sam berá fela foré hoitó sailé, añárattú zodi honó ekkán zagat zailé, héçe zibá manúic asé, híbar sónna dóri fela foré. Zendilla niki moyuror sam beráil hawaye, hawaye asé moyuror zagot góli bolla bóli. Añárattú yó zagot góli bolla bóli thaimor uore nizor zetó sóiyi ekkán pehecan nái, hétolla sam bodolat táa foré. Yíanolla bóli uggwá, yíanor ehsas gorí aré mui uggwá kabbiya likkóm, zibár nam Fara Kuailla Ruáingga. Zedin añí Ruáinggar feçottú duniyait aiccí, zedin añár wujud Arkanor zominot cúru óiye, hédin yián ekkán bodda bodnosib wala din accíl, honó foidaici hók sára. Zetó bosór añí Arkanor zominot táikki, zetó din añí eskulot haçaiyí, hé fottí ekkán din añálla hala din accíl, inkaijja pehecan loiyaré. Ze bosórot añí jowan óiyi, ze bosórot añáttu 18 bosór furaiyé, hé bosórgán añálla be ehsanir bosór accíl, honó decór edde búçor hók sára. Ze dinot añí bodda óiyi, ze dinot añáttu kolocot zaibar boc furai, hé dinnán añálla berahámoitta din accíl, honó taalimi hók sára. Ze din añáttu duniyairé sáir goittó mone hoói, ze din añí ekzon elómdar bonibar kúab dekí, hé arzugán honó ottót fura noóibo añár pehecan loi. Ze din añí kemor baáre zai, ze din añí baáre berai, hé dingúnot añáttu córom loi dhufá foré Ruáinggar pehecan loi. Duniyait añár hálot hámica uggwá habar dóilla moyuror fóir berai táikke dé. Añáttu barbar sam bodolat táa foré behétor mokar ummid loiyaré. Zeçé zeçé añí zai, zeçé zeçé añí sófor gorí, hámica bekanuni ói lebel laga. Añáttu añár alok, sinno ar rosom tái baade yó añí ekzon Ruáingga hoi honó ottót borai gorí nofarí. Ah, kac añár wujudoré duniyai mani loito. Kac añí Ruáinggar feçot noóitam. Añí yó oinno zonor dóilla hók faitam. Añí yó oinno zonor dóilla elóm hásil gorí faitam. Kac añí duniyailla fuza nobonitam. Añár lamba entezaror dinnán ó din, añár Ruáinggar sinno loiyaré holla tuli hotá hoi fari dé yían. Añár lamba entezaror kúabgán ó kúab, ze din añí añár sóiyi pehecan loi izzot fai. Assalamu alaikum.